Artinya Tuhan kada sarik, kada sarik. Wa kadza sama lawan Bi'run Naqah nih. Kullu ma'i maghdubin alaihi. Tiap-tiap banyu urang yang dimarahi Allah. Itu wa kadza, bukan wa kadzalika. Wa kadza kembali kepada nang parak, nang bi'ra tah. Bi'run Naqah. Ke situ. Kan istisna, kalau tadi illa. Artinya Tuhan kada sarik, kada sarik. Wa kadza sama lawan Bi'run Naqah nih. Kullu ma'i maghdubin alaihi. Tiap-tiap banyu urang yang dimarahi Allah. Itu wa kadza, bukan wa kadzalika. Wa kadza kembali kepada nang parak, nang bi'ra tah. Bi'run Naqah. Ke situ. Kan istisna, kalau tadi illa. Nah, itu. Kada gampang ini, anu, apa, urang Hadramaut mengarang fikih langsung masuk ke tasawuf. Wa turabi tilka, wa turabu tilkal amakini, wa turabu tilkal amakini, atau wa turabi tilkal amakini. Bagus wa turabi bacaannya. Ataf kepada ma'i tadi. Artinya, wa yukrahu isti'malu miyahi tilkal amakin. Makruh jua mamakai tanah untuk tayamum akan tempat-tempat hijril mursalin itu tadi, ya kan? Nah, artinya nang mandustaakan, nang kada percaya lawan urang solih itu tadi, banyu sumurnya makruh kita mamakai, airnya itu, tanahnya pun nang milik mereka makruh jua kita pakai untuk tayamum. Qiyasan ala ma'iha. Nah, ini kalau di Quran kada ada masalah tanahnya ini. Hukumnya itu makruh kadada. Di hadis pun kadada. Ijma pun kadada, tapi kias. Di mana pintangan samaannya? Tiap-tiap kias itu raddul far'i, nah, ala aslin, ya kalo? Napa lagi sambungannya? Na li illatin tajma'u bainahuma. Arti kias itu nang dudi disamaakan hukumnya lawan nang dahulu, illatnya sama. Nah, kalau banyu tadi untuk dipakai bersuci, tanah kawa dipakai untuk bersuci. Pintangan kawa dipakai bersuci, itu ngarannya nang tajma'u bainahuma. Jadi dikiasakan ke situ. Itu ngarannya kias biasa. Ya kah? Kias biasa. Faslun fil ma'il musta'mal. Habis sudah masalah banyu nang makruh kita membicarakannya. Baalih kepada banyu musta'mal pulang. La tasihhu taharatu bil ma'il musta'mal. Kada sah kita baistinja, wudu dan mandi wajib, bahkan membersihi najis, lamun banyu nang kita pakai itu dinamai musta'mal. Karena banyu musta'mal bukan lagi mutlak. Nah, ini yang jadi kita harus wajib, kita harus wajib masalah banyu. Karena banyu ini untuk dipakai. Jadi wajib kita mengaji ilmu banyu, jangan asal banyu aja. Pakai ya sudah. Kada tahu nang ini banyunya wajib dipakai, nini banyunya sunat dipakai, nini banyunya makruh dipakai. Asal banyu aja sudah. Ini banyunya kada bulih dipakai, kada tahu. Lalu saumuran baistinja kada barasih. Pakaiannya saumuran kada suci. Dibawa Atawa sumbahyang sama lawan kada sumbahyang. Syarat sumbahyangnya kadada, suci badan, suci pakaian. Itu pang. Nang jadi panjang pambicarakan banyu nih. Lamun hakikat, makrifat, ya Allah, sudah. Paham banar sudah. Lagum syariatnya, lalu buntu ja. Kalau hakikat, bah, Nur Muhammad saalaman, perbuatan Tuhan saalaman, takdir Tuhan saalaman, rahmat Tuhan saduniaan. Kada tahu lagi ya, bah, kada tahu lagi ya. Mantap banar. Masalah banyu, luluput ai baistinja. Napa ngarannya urang tu? Fasik. Nah, oleh sebab itu, fikih ini supaya kita jangan mati fasik. Barang siapa batasawuf kada bafikih, fasik. Urang nang fasik itu kada dapat hidayah dari Allah Ta'ala. Pabila hidayah jauh, nang masuk nafsu, iblis dan hantu. Ya. Ya. Ini jadi diperhatiakan nih, nang 10 tahun, Rasulullah 10 tahun. Rasulullah tu di akhir umurnya, 10 tahun akhir umur. Istilah ronde 23 ronde, maka ronde terakhir 10 ronde diisi oleh Rasulullah dengan furu', dengan ilmu fikih, termasuk aja ilmu alat dah. Ya kan? Nah, jadi kita ini lamunnya panjang umur, Tuhan mentakdirakan, menjalanakan kita seperti Rasulullah, kita membaca fikih, kemudian kena lalu ilmu alat. Ya kan? Nahu, sorof, usul fikih, usul hadis, itu dibaca kena ilmu alat itu lamunnya panjang umur. Rasulullah itu kan akhir umurnya membaca furu', masalah cabang. Kalau 13 tahun usul, artinya tauhid dan akhlak tasawuf. Cuma nang dijaga itu pang tadi. Tapi pabila sudah 13 tahun, tauhid dan tasawuf itu jadi darah daging sudah. Iya kah? Nah, itu. Ini supaya jangan fasik. Lamun kita pang habis umur di fikih lawan di ilmu alat, habis umur tauhid dan tasawuf kada tapi diperhatiakan. Wa man tafaqqaha bi ghairi tasawufin faqad tazandaqa. Siapa bafikih haja kada bahakikat, maka urang tu kafir zindik. Kafir zindik itu jahat dari kafir nang asli. Kalau kafir asli kita sudah tahu tu musuh. Tapi kalau kafir zindik ini sama kita jua. Hiih. Nah, itu urang nang cuma ilmunya zahir, kadada bailmu batin. Lamun kabatinan aja malulu, kada basyariat, fasik. Lamun batinnya kuat, syariatnya kuat, itu nang tahqiq. Nah, jadi ini nang penting, sebab ini ronde-ronde terakhir, ya, urang tinju nang terakhir nih. Cuma awas, jaga jangan sampai tertutup nang 13 tahun tu, jangan tertutup oleh si nang 10 tahun ini. Kena bafikih aja kena, habis tauhidnya lupa, tasawufnya lupa kena, habis. Jadi kada sah bersuci memakai banyu nang dinamai musta'mal. Apa arti musta'mal? Wa huwa ma uzila bihi mani'un. Banyu nang sudah dipakai untuk menghilangkan yang menegah sahnya pekerjaan. Napa sesuatunya tu? Ya, min raf'i hadasin, daripada maangkat hukumnya urang bahadas. Raf'i hadas artinya raf'i hukmi hadasin. Babuang mudhaf di situ. Urang nang bahadas nitu hukumnya kada boleh menjapai Quran, ya kah? Ya kalo? Ya kalo? Nah, lalu kecuali baudu. Baudu lawan banyu musta'mal, Taangkat kah hadasnya nitu? Kada, tetap urang tu berhadas. Walau hadasa sabiyun, jadi lamunnya sudah kita telah maangkat hadas dengan basuhan nang nitu, maka banyu nitu ngarannya nang bakas marangkatakan hadas, banyu nitu tadi nang dipakai marangkatakan hadas tadi, itu musta'mal. Nah, jadi apabila kita mandi wajib, menurut Nabi, Nabi itu mandi baik wajib atau sunat, mandi sembilan. Dan nang didahuluakan sidin membasuh kapala lawan panggulu. Cos kapala lawan panggulu, lalu disapu lawan tangan lawan panggulu apan sakali sudah. Cibuk pulang sagayung, basuh pulang kapala lawan panggulu, digosok pulang dua, basuh pulang kapala lawan panggulu tiga kali. Hanyar nang di sebelah kanan ni, muka dan belakang tiga kali jua pulang dikusuk. Hanyar sebelah kiri tiga kali jua, muka, belakang, gusuk. Sakali hanyar. Buliki pulang kapala tiga kali. Di sini sebelah kanan tiga kali, kiri tiga kali, dua kali sudah. Nah, basuh pulang kapala tiga kali, sini pulang tiga kali, nganalnya mandi sembilan. Nang kaya itu Rasulullah mandi, wajib atau sunat? Nah, pahatian sidin nang mamandii ini Allah Ta'ala, lamun unda tetap mati, nang itu tah. Masa urang nang mati mandi surongonan? Apa hayat Tuhan hilang? Hah? Oh, Tuhan hayat ja, unda hidup jua. Apa tauhidus sifat kadada? Ya kan? Nah, jadi waktu mandi tadi, kayakinan di hati, Tuhan nang mamandii aku. Itu kadada hurufnya dan kadada suaranya. Di hati itu tidak ada bahuruf. Lamun bahuruf, Tuhan mamandii unda. Ada huruf di hati, itu ngarannya bacaan hati. Bukan parasaan. Nang ngaran parasaan itu tidak ada huruf lagi, baik di muntung maupun di hati. Itu nang ngaran zauk. Ini perbedaan antara kata hati dengan zauk. Ini perlu kita tahu perbedaan. Jadi kira nang ngaran hakikat niat itu apakah kata-kata hati atau kata lidah ataukah parasaan hati nang ngaran niat. Situ kita tahu nang ngaran artinya napa, nang ngaran imbias lawan hadisun nafsi, perbedaannya itu tadi. Nah. Kalau Guru Bangil banyak banar perbedaan antara hadis nafsi dengan apa? Dengan imbias itu. Sampai sidin menulis itu, nah, bulatan, kemudian lalu alif. Alif itu ya alif, Allahu Akbar. Apabila sudah a, itu simpun sudah, qasad, ta'arud itu simpun di dalamnya. Asal urang sudah tahu bahwa nang cagar digawi ini sumbahyang dan rukun-rukunnya sekian. Lalu hati membaca saja ku sumbahyang, itu ngarannya hadisun nafsi, bukan nang sabujurnya nih niat. Tapi apakah hadisun nafsi itu membatalkan kepada sumbahyang? Tidak. Cuma nang salahnya hadisun nafsi disambat napa? Niat. Nah, ini nang luputnya nang bakalahian ya lalu. Sabaharian sudah ini badaur, apa mau mengaji kalau lawan nang ahlinya, masa dapat lawan nang tuha nang ahlinya, habis masalah itu. Nya menggunakan utak sarongan-sarongan, nah ini menggunakan utak, nah ini menggunakan memaham kitabnya itu jua, masing-masing utak gunakan, makanan kada sama, jadi pahaman kada sama. Ba urang nih makannya nih nang masin kurang. Nah ini banyak nang masin, nang pemburingisan siapa? Nang pamasin jua. Jadi memaham kitab tu lain-lain. Oleh sebab itu kan guru nini baca kitab nitu jua, guru nini baca kitab itu. Tapi urang mendangar lain. Parasa nang ini manis. Apabila guru nitu membaca manis rasanya. Pendengar telinganya, bila guru nitu membaca hambar. Kenapa? Kalau di sini jua nah, nang kada tapi katuju uyah lawan katuju uyah. Minta kullu kalamin baraza wa alaihi kiswatul qalbi alladzi minhu baraza. Ujar Hikam. Jadi kita maambil fikih nang karangan urang Hadramaut. Sebab man arada sirral Ahmadi fa alaihi bi Hadramaut. Siapa handak rahasianya Ahmad, ambil Hadramaut. Nah, iya. Ambil Hadramaut. Kisahnya, walamma hamma sallallahu alaihi wasallam an yuhajir ila Hadramaut. Rasulullah itu ada kepingin waktu sidin itu diusir oleh kulawarga sendiri, dibekot oleh kulawarga sendiri. Ada mancita handak pindah ke Hadramaut aja sudah. Nah, cita-cita Nabi ini dikabulakan Tuhan dengan cucu sidin, Sayyidi Ahmad bin Isa. Pindah ke sana. Nah, Ahmad bin Isa ini pindah membawa harta saling banyakan amas. Lawan kawal, kada banyak, kada sampai 10 kawal nang tulak. Di Hadramaut waktu nitu, samunyaan urangnya tasarampak benci, marah lawan zuriat Rasulullah. Maka nang baampat balima bapitu nini dikirim ka kayah situ, ka sarang musuh nitu. Nah, karena sidin ni sudah memang izin dari datunya Rasulullah, nah, ternyata berhasil. Lalu timbul Ahli Sunnah wal Jamaah. Di dalam sejarah menunjukkan hijrahnya Sayyidi Ahmad itu dari Basrah ke Hadramaut, karena di Basrah dimasuki golongan Syiah dan Syiah menunggangi cucunya Rasulullah. Kalau sudah cucunya Rasulullah ditunggangi oleh Syiah ini, urang lawan cucu Rasulullah barataan mencium tangan, barataan menurut apa ujar sidin. Sampai hadis Nabi itu ada, "An-nasu taba'un li Quraisyin." Manusia ini mengikut bagaimana Quraisy. Pabila Quraisy ka kanan, barataan umpat ka kanan. Pabila jaka kiri, umpat ka kiri. Pabila bahanu ka kanan, bahanu ka kiri. Kaitu jua urang barataan. Itu jadi disebut sayyid. Artinya, ini adalah tukang supir. Ka mana inya membelokakan, barataan panumpang ka situ. Ini resikonya urang jadi sayyid, urang jadi syarifah nih. Matinya di silsilah itu kan, apabila diulahakan silsilah itu ada nasihat di situ. Ada nasihat terhadap si nang bisi silsilah nang halus ini, ada nasihat situ. Supaya sesuai artinya, sebab ini urang mau tidak mau sudah urang disuruh pang menghormati. Nah, karena ditungganginya oleh si nang ini tadi, ya kan, diulahnya onta, ditunggangnya, lalu sidin kada tahan lagi, habis cagarnya Ahli Sunnah nih. Pindah sidin ke Hadramaut. Nah, karena sidin inilah nang jadi Ahli Sunnah tetap. Di Madinah rusak sudah. Di Madinah rusak sudah, di Madinah rusak. Di Basrah rusak, Baghdad rusak sudah. Itu sejarahnya mereka handak tahu. Nah, coba baca anu kata karangan anu Ahmad Asyili, kitab Masyarair Rawi ngarannya. Sejarahnya ada di situ. Perjuangan urang bahari kada gampang sebenarnya. Sampai ke sana ya nih, nukar tanah dulu sidin. Beberapa hektar nukar tanah, tanah itu dulu kan. Hanyar membangun musala. Seperti sebagaimana Rasulullah pindah ke Madinah, mendahuluakan baulah masjid. Ya kan? Masjid Quba kan? Ya kan? Ya kan? Nah, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yaumin. Paham kah? Nah, asalnya masjid nitu kada baatap-atapan dan kada batawing-tawingan. Cuma punggur kurma dipasang ampat buncu, diumumakan ini masjid. Batasnya, batas tanah masjid. Nah, pabila batas tanah itu tanah masjid, batasnya itu masuk masjid sudah itu. Walaupun bangunannya separuh aja. Jangan dianggap nang ngaran masjid itu bangunannya aja, nang halamannya itu kada masuk, rahbahnya itu masuk masjid jua, hukumnya sama lawan masjid. Semalam sudah, ingatkah waktu membaca Sulam Taufik sudah masalah itu. Kan daur di Martapura semalam itu. Matan halus banar kitabnya. Sulam Taufik nang jarang orang, jarang talihati ya, bisi gin jarang. Karangan Hadramaut jua matannya nitu. Nang mansarahakan banar Nawawi Banten. Jadi imbah baulah masjid di situ sidin hanyar baulah rumah yang itu aja nih. Lalu gawian baapa sidin itu duit tadi bamasakan. Bah, siapa aja mun cagar gugur bamakanan, nang kanyang gin katuju, apalagi nang lapar. Lalu banyak bisi kawan. Nah, ini bi anfusikum, bi amwalikum, duit kontong. Bi amwalikum tu duit kontong. Wa anfusikum, awak sorang. Seperti Rasulullah kaya itu. Sampai di Madinah tu ya nih, kadada lagi Yahudi bisi tanah. Inya Yahudi ini perlu duit. Nabi tukar tanahnya, jadinya jual banar lawan Nabi tanah. Sehingga Yahudi kada bisi tanah lagi. Cuma sadikitannya bisi tanah, ngarannya Khaybar. Jadi di Khaybar itu khusus non muslim. Tidak ada orang Islam di Khaybar. Di Taibah, ya Madinah nah, khusus orang muslim, tidak ada orang apa? Non muslim. Dengan adanya perpisahan, tidak bercampur, aman, tidak ada perang ugama. Ini sejarah nah. Bah, lamunnya tacampur itu, sedikit banyaknya mesti ada tasinggul. Nang sejarah nang nyata aja nih, sejarah madani nih, masyarakat madani nih. Walau hadasa sobiyun la yumayyizu bina'an ala istirati tuhrihi li sihhati tawaf bihi wal mu'tamad. Lamun berhadas si kananak nang balum mumayyiz. Mumayyiz itu artinya babasuh, bahera, bakamih, makan, balum bisa serongonan lagi. Itu kada mumayyiz dah. Nang ngaran mumayyiz, basuh, bahera, bakamih serongonan bisa. Makan serongonan bisa. Itu ngarannya mumayyiz sudah. Biar kada bisa mamais. Nah, nya ada orang membaca kitab anu Malayu. Ya, kisah mamais. Jadi ada nang umur 60 kada bisa mamais. Jadi balum mamais artinya orang itu, jadi kada wajib orang tu sembahyang, balum bisa mamais. Ada pondokan anum ja mamais pintar banar mangangan waluh. Ah, membaca mamais, urang mumayyiz. Sama lawan bapabal dibacanya bi Abdullah, nah iya am. Lamun berhadas kananak nang balum mumayyiz, iya kah? Bina'an ala istirati tuhrihi li sihhati tawaf bihi wal mu'tamad. Nah, itu. Walaupun artinya hadasnya kanak-kanak nang balum mumayyiz, karena berlaku atas mensyaratakan sucinya jua si kananak nitu untuk sah tawafnya, iya kah? Artinya si kananak nang halus nitu, kalu inya handak bapa maangkat hadasnya itu harus dengan banyu nang mutlak jua. Wa huwal mu'tamad. Nah, artinya ada kaul ifta. Iya kah? Iya kalo? Nah, itu. Apa jadi ada mu'tamad, ada dhaif? Ini, saudara. Kalau di fikih nang mu'tamad itu kawa disiarakan. Disiarakan tu kawa nang mu'tamad. Nang dhaif itu gasan sorongan aja, jangan babawaan urang. Hah? Kaya urang nang puasa jua kah malihat bulan, buka malihat bulan, itu mu'tamad. Mu'tamad lah. Dan malihat bulan itu model bahari, kada bakacamata, apalagi bateropong. Ujarnya ngarannya mata tilanjang. Mintu, lamun bakapal di laut, bawa teropong, bakacamata pulang. Iya. Jam sabuting, nah, sangu jam. Nang ngaran magrib tu kan bukuan matahari tinggalam. Ini buntut matahari tatinggal. Buntutnya, buntut matahari itu tatinggal. Dikiranya buntut ni iya bulan. Kada tahu di buntut. Lalu timbul ai bulan artinya naik saksi ya. Nah, oleh sebab itu, kantur agama ni harus alim urangnya bujur-bujur. Kawa membedakan nang itu buntut, nang ini matahari, nang ini bulan minta. Lamun tidak, bisa. Mataharinya ni masih tatinggal buntutnya, padahal bulan, padahal buntut matahari, gurup aja balum lagi, apalagi timbul bulan. Nang mu'tamadnya itu adalah malihat bulan dengan mata telanjang. Ya kan? Sesudah melihat ini pulang, saksinya diterima oleh kadi. Ya kalo? Ya kah? Nah, nang mauumumakannya tu kadi. Nang lain dari kadi kada berhak maumumakan. Artinya, lamun lain pada kadi, lalu maumumakan, jangan diasi. Dah. Ini putusan Nahdlatul Ulama nih. Guru Saman Jalil ampat kali umpat dalam putusan ini. Waktu sidin asik-asiknya di Nahdlatul Ulama bahari. Ya, nang sidin menangis banar keadaan-keadaan nang sekarang ni, Guru Saman Jalil menangis banar sidin. Pahabisannya masalah ini, jar Guru Saman Jalil, mintu aja sudah saya kita, saya kita, mun akur jua pang jar lawan pian jar. Artinya, pabila Menteri Agama maumumakan, iya kah sudah, mintu aja sudah. Salah bujurnya inya batanggung jawab, apa rasanya jar? Jarku akur. Nah, habis ya. Nah, itu pahabisan sidin ta. Pahabisan pender sidin itu patikaman ya ka urang main kuntau tu. Sebab sidin ni manggah sudah, artinya marasa-rasa jua nah kena mun aku mati, maambil nang jumlahnya aja sudah, supaya si murid ini jangan bingung. Paham lah? Lamun kalender, tahu kah kalender? Almanak. Hah? Itu samunyaan kira-kira. Oleh sebab itu, almanak itu balainan. Almanak NU nang di Jakarta lain pada NU Martapura, sama ja NU jua. Jadi Menteri Agama bingung, Harmoko bingung, nang mana nang bujur? Nya sama ja kira-kira. Nah, Guru Saman Jalilnya pang, aku takuni pian ini kan ahli banar palak nomor dua seluruh Indonesia, bukan Indofood. Tu mie. Ujar sidin, aku umpat sumu li ru'yatih wa aftiru ru'yatih aja. Aku umpat pender Nabi tu aja. Kada mamakai ilmu nang ada di kaya aku ni. Nah, lamun sudah nang ahli palak dah, kada mamakai ilmu palaknya, kembali kepada hadis jua. Nah, kenapa kita murid sidin ini? Apalagi murid sidin ini kada sampat belajar palak, cuma kapalakan. Tapi sudah nah. Nah, ini nang ngalih nih. Nang balum masanya tampil, jar Gus Dur sudah tampil. persatuan-persatuan lagi ya, kita sesama kita aja sudah kada bersatu sudah, badauran, papadaan nih. Kalau Guru Saman Jali, Guru Saman Mulia, man, jar sidin, tanggal 1 nih. Ini tanggal 1 bulan Ramadan nih, tanggal 1. 21, 21 Ramadan likuran. Man, datang Guru Saman Jali. Nyawa pabila bahari raya, unda umpat nyawa aja. Nah, itu. Boleh kalau orang nang ahli falak. Ya kalau baucap aku hari anu, kita nang mandangar maumpati boleh kada? Boleh kada? Tapi sidinnya kada boleh maumumakan. Unda hari anu umpati unda, kada boleh. Itu khusus gasan sidin aja. Tapi kalau urang handak umpat lawan sidin, silakan. Sidinnya jangan babawaan. Ini kaul nang baik diumumakan. La ilaha illallah. Lalu Tuhan marah. Nah, lamun sudah Tuhan marah, rasai dong. Mintuha aja munnya sarik sudah kita, kada tahu kapan sidin madu asli lagi. Apalagi Allah Ta'ala. Sudah zaman ini di, ikam buka aja kitab, bapuluh-puluh bigi kitab madahakan zaman ini, ujar sidin nang mangarang nih, zaman innalillah. Apalagi nang bahari itu tuh madahakan zamannya zaman innalillah sudah. Wa huwal mu'tamad, jadi nang mu'tamad aja ya kah? Ujar arwah julak bahari nang mu'tamad itu sidin kokoh. Diruhuti ja kada batahan pagat. Mangatahui mu'tamad wan kadanya urang bahari kasyaf barataan, tahulah. Kalau cara kita pang, kasyaf. Gitu urang bah. Nang ngaran mustakmal ni lah kada boleh dipakai untuk basuci. Ahmad bin Hambal tu baucap, "Alhamdulillah, sidin aku dibukakan Tuhan rahasianya." Kanapa mustakmal tu kada bisa dipakai untuk basuci? Aku melihat mustakmal tu hirang dan babau karena bakas dosa nang di muha kita tadi. Nah, cucuk aja lawan hadis. Pabila kita basuh muha, dosa guguran nang di mata, guguran nang di hidung, ya kalo, guguran nang di pipi, ya kalo. Nah, sidin melihat, sidin kada nang inggan mendengar hadis saja. Sidin melihat, sidin nang dasar bujur-bujur babau di sidin mustakmal tu. Madai lah, kada sah dibawa lagi bapa basuci. Ahmad bin Hambal. Wa izalati khubusin. Ya kah, khubsin, khub. Banya tu mati. Lamun banya dibarisi, maknanya hantu. Lamun banya mati, maknanya najis. Jauh banar kalo antara baris lawan mati lawan hidup. Pabilanya hidup, jadinya hantu. Bila mati, jadinya napa? Najis. Nang kita bicarakan di sini urusan najis, kada urusan hantu. Wa izalati khubsin. Nah, itu. Dan ataf kepada min raf'i hadasin nang di atas tadi. Nah, baciri di bawah waw, ini di bawah waw baciri, nah. Bahalang barisnya. Bahalang. Di bawah raf'i baciriannya ke situ atafnya. Ataf leh, ya. Ataf leh, ya. Ya, ke situ atafnya, tak. Jadi, min raf'i hadasin wa min izalati khubsin. Artinya, bakas banyu itu dipakai mahilangakan najis. Walau ma'fuwan anhu, walau keadaan najis tadi najis nang dimaafakan, tetap hukumnya banyu tu mustakmal. Wa kadza ma la raf'a fihi, demikian jua banyu nang tidak maangkatakan hukum hadas padanya. Mana misalnya? Katuhri daimil hadasi, Seperti bersucinya urang nang senantiasa hadasnya kaluar. Kan urang nang senantiasa hadas kaluar nitu, nah, ngarannya salisil, urang tu salisil. Ini salisil nang bahasa Arab, lamun salisil nang bahasa anu tu obat panau. Nah, salisil, salisil itu ada tiga, salisil dam, artinya terus-terusan darah kaluar. Ada salisil baul, artinya kamih kada tiis. Ada salisil rih, pangantutan, tang pina repot-repot ja. Nah, itu lantaran ya ucus tahandak. Nah, itu. Atawa urangnya kah pamakan tu gumbili terus. Kupi nang dikinum, kupinya babuat pulang lawan napa? Hah? Napa nang rajin mangaluarakan angin tah? Napa nang rajin dibanam dulu tah, hanyar ditumbuk binian? Kidaung. Nah, kidaung. Napa ada pos, pos. Di mana aja itu? Di langgar pos, pos jua. Nah, jadi kalau urang nang salisil dam, salisil baul, salisil rih ini, inya itu pertama dulu masuk waktu. Ya kah? Ya kah handak sumbahyang asar tah, masukakan dulu waktu dengan yakin. Supaya yakin masuk waktu, dilabihi daripada hitungan palak. Guru Kasyful Anwar manyusun buat daerah Banjar dan sekitarnya. Dohor jam 4, jam 12 liwat 4. Ya kan? Nah, 4 menit itu adalah mayakinakan. Mayakinakan bahwasanya memang zawal samsu. Artinya matahari memang sudah mereng sudah. Kalau matahari balum mereng, cagat. Nah, cagat bujur, matahari tu cagat bujur. Kita anggap nang tu nah. Benda, napakah? Ambayangnya itu mangulilingi si benda ini, bakuliling tu nah bulat. Itu ngarannya dillul istiwa. Baluman zuhur kita. Nah, kena si nang di sini tu hilang ambayangnya, bakamarinya ka ujung masyrik situ. Ya kah? Sedikit. Pokoknya apabila hilang nang di sini lawan nang kiri kanannya bakumpul di sini sedikit, itu zawal ngarannya. Artinya matahari sudah nyoblah sini nah. Nah, artinya sudah gelincir matahari. Jadi diukur lawan jam nang asalnya pas tadi istiwa, diukur jam 12 dulu. Paham lah? Sampai artinya di sini zilnya 12 4 menit, ya tetap 12 14 itu zuhur. Nah, zuhur inilah patokan jam nang bagus. Jam nang kada bagus gitu lah, pukul 12 inya pukul setengah 9 aja. Bari kuncang-kuncang jalan. Biar rolek. Itu ngarannya rolek maut. Ini nang ahlinya jua pulang nang menunggu anunya, jidar kan ya. Mun nang menunggu jidar ya urang kada tahu jua. Apalagi kacamatanya sudah anu, minnya rusak. Setengah 12 sudah jawal jua. Nah, ini kita nih, paham lah. Dan Quran menunjukkan masalah membangun masjid. في بيوت أذن الله أن ترفع. Tuhan menyuruh masjid itu tinggi bangunannya. Nah, sekarang kita maulah masjid nang kaya rumah randah, lalu rumah apa? Rumah aja 4 meter antara lantai dengan apa? Palapon. Masjid tinggi lagi. Nah, supaya ujar urang wahini anggun. ويذكر فيها اسمه, dan di situ terbunyi nama Allah. Kada lamun tanah jawab masalah tetap MPR. Itu nang ditakunakan dalam masjid. Berdosa semuanya. Karena sumpah malaikat barataan, nang paham nitu pada manangis lagi kada kawa babunyi lagi. Kada patut di masjid diadakan kaitu, kada patut. Mun di pandopo, ayulah situ. Mun di masjid jangan. Nah, apa? Garing lalu nang tahu urusannya nih, garing jadinya. Ketahuan urang jadinya lalu bungul barataan. Nya ada jua di hadis ya teh, Asyratus Sa'ah ngaran kitabnya. Wa turfa'u aswatul fasaqah fil masajid. Tandanya kiamat kena nang bapander di masjid dah urangnya fasik. Suara urang fasik nang tadangar di masjid-masjid. Masajid tu jamak. Termasuk aja hatibnya, apanya semuanya. Mun urang teh mancari barang di masjid, unda kahilangan sandal di masjid, doakan mudahan jangan dapat, minta. Ya lah, ini sudah sama mulai nih. Tulis saja nang anu tu, si anu sekian, si anu sekian untuk semua umat Muhammad 10 rupiah. Tulis saja, andak pasang di belakang situ nah, capalatan mun handak melihat-lihat di situ nah. Oh ya, duit dalam masjid. Mapa dia nang tuha-tuha nah, kurus dah awak mikirakan. Tumatan zaman guru anu sudah jar kada ada menagur-nagur, sidin kada kawa menagur, mun ditagur diboikotnya. Hah, paham lah? Nah, duit masjid tapulang itu kalo, simpanai cakar bangunan. Ya kalo, jangan diulah modal cakar nukar intan nang ganal, jamrud, merah. Ujungannya diambil, modalnya bulikakan. Kita mamulai sudah. Babnya apa? Khutbah aja jangan bapanjang-panjang daripada sumbahyangnya bid'ah. Hah? Maaciakan anak nang pendel itu majalah nang dibaca. Isinya urang tahu barataan, menyuruh takwa itu aja barataan, tahu barataan, biar bahasa Arab urang tahu aja, mesti nyuruh takwa nah jar urang, tahu aja urang barataan sudah. Apalagi nang mendangar ngini kan ada nang tuha sidin ya kalo, pinggang sakit ya kalo, ada nang tuntung makan handak banar bahera, nah, ada nang handak banar bakamih ya kalo, nah, mun kalalawasan nang vaksina, vaksina jar guru jari. Guru jari balik. Supaya sidin tu sambil, tapi sidin lucu lah. Jadi urang sampai kada paham nang sidin ni mamadahi kada paham, saking lucunya guru jari. Mun urang kan baca Quran, ya kalo, termasuk aja kasetnya ta, jangan bapender kita tu mendangarakan. Ansitu, fa iza quri'al Quran, fa ansitu apa? Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum, nah, turhamun. Ya, nang zaman nang amit bahari, amit putih ta. Ya kah? Zaman Guru Singkadri bahari ta. Ya kah? Nya masjid itu nang membangun, tahu kah ikam bahari urang Pasiangan lah, urang Pasiangan, urang Kampung Melayu, urang Dalam Pagar, urang Tunggul Irang. Baampat ini hasilnya. Jadi seharusnya panitia ini ambillah ampat kampung ini. Karatung kada umpat napa-napa mas galak. Umpat sumbahyang aja. Nah, itu ikam dah. Jadi jangan dirampas oleh satu kampung aja. Jelas sudah pender. Sejarahnya harus tahu dulu. Rami urang bahari itu. Nah, Kampung Malayu dipegang oleh Antung-Antungan, pahabisannya Antung Saleh kah. Lalu Guru Seman jadi hatib, datang haji nih. Ujar Antung Saleh, ada usul masyarakat, Guru ai. Napa tadi? Tong. Khutbah supaya panjangi, supaya dipanjangi. Nah, nantu, jar Guru Seman. Panjangi sakali ja ya. Pas banar nyawa datang, sakali panjangi, unda ampih jadi hatib. Mintu Guru Seman. Sudah ja sidin hatibnya lain, imamnya lain, sudah kada menurut Nabi, panjang pulang khutbahnya dua kali. Kada menurut Nabi. Qul wadduha pulang, alam nasyrah pada sabbih ata, tiga kali luput sudah. Daripada mempertahankan sunnah, dah bahari pulang ka. Ini bapender nih, ya menambahi musuh aja nih. Ini bapender menambahi musuh aja. Mesti ada di sini tenang, manggurak tadi hati, di utak manggurak jua. Nah, bagus aja pang manggurak nih, terbuati kupi sedikit. Susui sedikit. Dinginakan dulu, minum. Nah, apa? Pokoknya sigar. Nah, jadi masuk waktu dengan yakin dulu. Urang nang daimul hadas nih. Pas sudah masuk yakin dengan waktu, masuknya yakin, kalau waktu itu yakin, hanyar beberasih. Berasihi dulu darahnya, berasihi, kamihnya berasihi, ya kalo? Nah, kantutnya kada kawa pang berasihi. Angin gitu kan, dimapa kada kawa ditangkap-tangkap. Jadi angin tu ada tapi kada kawa dilihat. Nah, itu angin ada buktinya. Nah, ya kalo, cuma kada kawa dilihat. Ya, urang bahari tadi kisahnya tak. Diri kita ni ja unsurnya empat, ada angin, udah masuk di angin aja. Masuk di angin, oh, dilanjur Tuhan, kada melihat urang. Angin tu malah melihat. Nah, gara-gara urang kada melihat, waktu basurungan, lepas, nah, kada dapat sepiring nasi. Bersihi dulu, limbah bersih hanyar ditapali. Ya kalo? Nah, panapalnya nitu, nah itu berhubung najis babau, diminyaki harum, diharumi. Ya kalo? Diplester ya, tapi plester nang sadang aja, nang kira-kira kita kena mamacul kada kauyuhan. Ini basalang, no, mamacul basalang dirandam di minyak gas dulu, umma. Kasihan, anu anggah. Mintu caranya kada ada urang sila-sila anu nang kancing kada dalam piasnya nih. Kaya itu. Lalu baudu, tes-tes aja takamih tadi ta. Baudu aja nya. Ya kan? Tes-tes aja tadi ta. Nah, ini kawa dipakai satu kali sumbayang fardu, beberapa sumbayang sunat. Itu kekuatannya. Sampai waktu maghrib. Sampaiakan dulu waktu maghrib tu yakin masuk matahari dulu. Hanyar pacul nang tadi. Basuh pulang bersih-bersih, pasang pulang nang lain. Paham kah? Hanyar baudu. Nang kaya itu, masuk waktu dulu. Dan niatnya pun nawaitu istibahata sholah. Sahajaku maharusakan sumbahyang, jangan nawaitu raf'al hadas. Datang di mana maangkat hadas, hadasnya terus-terusan. Kada sah niatnya. Ujar Nabi pulang, "Fa inna ammata adzabil qabri kanat minal baul," atau kama qal. Nang kabanyakannya urang disiksa, dipukuli dalam kubur akibat kamih kada tiis. Kada madai, kami haja kada tiis. Itu nang kabanyakan urang dikubur hahalulung dipukul. Wa Hanafiyin lam yanwi. Nah, itu. Dan pulang seperti urang mazhab Hanafi. Nah, urang mazhab Hanafi ini sama sekali kada baniatnya. Kada ada nang qasad, ta'arrud, ta'yin itu kada ada inya Hanafi ini. Lalu inya baudu, kada sing niatan, banyu nang bakas dipakainya basuhan pertama musta'mal jua. Wa ghasli mayyitin, ya kan, banyu nang bakas terkena badan si mayat. Wa kitabiyatin, ya kan, anu, bini-bini nang kafir ahli kitab. Nah, min haidin, daripada haidnya, artinya mandi daripada haid, ya kah? Au nifasin, ya kah? Mandi dari nifas. Ini urangnya kafir kitabiah nih, ya kah? Mandinya. Nah, itu. Lalu banyu nang bakas kena basuhan pertama di awaknya itu, nah, itu ngarannya musta'mal. Tapi lamun inya badahulu kapala dibasuhnya, dara, ya kah? Maluncat banyu nang di kapala kadada, nang di dada ini kada musta'mal. Nang musta'mal itu nang jauh luncatannya, lintuhut, apalagi batis. Itu ada batas tuh. Walhasil fikih ini kam lah 15 buting fikih tasusun di higa awak tu nah. Sabuting masalah di kitab sini sekian, di sini tambahannya ada. Sini batambah pulang, batambah pulang, batambah pulang, kada bakatuntungan. Jadi lamun kita ini sengaja kita aku buka supaya kita ini masalah fikih jangan katuju nyalahakan. Nya fikih ini luas, kitabnya banyak. Amun sudah habis lalu kitab berataan kita miliki seluruh dunia, hanya handak nyalahakan urang. Kita ini bisa i'anah, tapi ya i'anah jua. Sebuting. 30 tahun belajar mengikuti kitab, i'anah aja sebuting. Berapa buting masalah ada di situ ada. Masalah nang artinya napa? Masalah haji, tapulang ikam, nang paling alim masalah haji ni urang nang mukim di Mekah atau mangaji di Mekah, alim banar masalah nitu. Nya tiap tahun batambah terus masalah haji tu. Inya nang tahu, mun kita nang 3 tahun sakali tulak nini, tapi tahu jua, jadi jangan wani mamutus-mutus rombongan. Bingungakan jamaah jadinya. Min au nifasin litahilla li haliliha al muslim, supaya inya boleh disontek atau diempos oleh lakinya nang Islam. Wa nahwi majnunatin ghasalaha haliluha lidzalik. Dan seperti bini-bini nang gagilaan, ya kah? Nah, urang gagilaan tu kan dirasuk hantu kalo. Hantu tu asalnya api kalo. Kalah lawan apanya? Lawan banyu. Nah, iya, tarang dimandi lawan banyu. Nah, itu ayatnya, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nah, mandi iya, batiupakan tu banyu mandi iya. Munnya Tuhan masirakan, baik aja buka hantunya, normal lah utaknya. Minta kisahnya. Lidzalika, ya kan? Lihaliliha jaleh. Tapi nang mamandi ghasalaha haliluha jua lah. Nang bagusnya nang mamandi bini-bini gila ni lakinya jua. Jadi munnya mahamuk lakinya jua nang dalaur. Wa dzalika li annahu hasala bi istimali zawalul man'i min nahwi shalah. Nah, karena jar sidin hasil dengan memakainya itu hilang, artinya cegahan daripada seumpama sumbahyang. Ini dalil bahwasanya itu adalah termasuk musta'mal. Fantaqalal man'u ilaihi, habis ya. Kama annal ghasalata, bagaimana basuhan, lamma assarat fil mahal, manakala inya itu ada meninggal bakas di tempat nang kena basuh. Ta'assarat, ya kalo? Yalah, jadinya ngarannya itu berhasil. Innama yu'assirul isti'mal fil ma'il qalil. Nah, tapi ujar sidin, nang ngaran musta'mal nang kada boleh dipakai apabila sedikit. Ya kan? Nah, ini bila bil kasir, lamun musta'mal tapi dua qillah, itu kada lagi jadi napa? Jadi musta'mal. Itu jadi suci menyucikan. Nah, dua qillah itu berapa? Hadang dulu, kena ada bicaranya. Nang dua qillah itu. Wa huwa si kasir, al qillatani, dua qillah. Fa innahu la yu'assirul isti'mal fihi, habis. Bal law jumi'al musta'malu hatta balagha qullataini sara tahuran. Jikalau banyu musta'mal sedikit, sedikit, sedikit dikumpulakan, hasilnya jadi dua qillah, jadinya suci menyucikan. Jadi sugianya banyu musta'mal itu bagi urang nang memerlukan banyu, perlu, ya kan? Jangan itu dikumpul-kumpulakan sampai dua qillah, kawa dimanfaatkan untuk memberasihi najis, bawudu, mandi wajib, dan sebagainya. Nah, bisa apa lagi tu nah? Nah, itu, ya kan? Nah, demikian jua artinya manusia ta musta'mal barataan, ya kan? Kumpulakan sampai 40, suci ke 40-nya. Ya kan? Iya, ujar Nabi, apabila 40 urang Islam bakumpul, saikung mustajabud dakwah. Nah, itu. Ini berapa kali 40 ini nah? Tiap-tiap napa? 40 sikung, siapa urangnya? Kada tahu, iya jar Abah Muni, sorong kada wani sarik. Busiah sorong iya, kasian urang. Nah, ini nang busiah ini nang. Ya kalo, ya nah ada kisah semalam, ya kalo urang handak jarah kubur Nabi sarongonan, handak basuhuk biasa. Dijawab oleh gurunya, untung minta izin lawan guru dulu. Ujar guru, apabila musta'mal dikumpulakan dua qillah, suci nyuciakan. Paham si murid, artinya jangan nyawa sarongonan, nyawa apabila urang tarhatan babanyakannya bakajal situ. Jadinya umpat suci menyuciakan mereka. Ya, nang jar Habib Ali dalam kasidah ta. Ya kalo, Lailat Sofa, Lailat Sofa, apa tadi? As-Sofa ma'ana, Lailat Sofa, apa? Qad Sofa ma'ana, wa nuruha bainana yuqsam. Nah, itu. Wa nuruha bainana yuqsam. Nang hadir puluhan ribu ini ada misalnya wali kutub, ada wali mangutub, macam-macam ya. Kumpulakan berataan, nurnya itu kumpulakan jadi satu. Majelis satu dikarat sama-sama. Karena nang halus dapat sama. Waktu buliknya rata dapat. Yuqsam bainana yuqsam. Nah, itu. Wa dzalika li anna bisalah. Kemudian lagi, wa innama yu'assiru fil qalil, nantinya nah. Nah, in infasala anil udwil musta'mali fihi walau hukman. Hanya saja artinya nang sedikit tadi kada kawa dipakai, musta'mal nang sedikit, apabila ia sudah terpisah dari anggota si nang dipakai banyu tadi di dalam anggota, walau pada hukumnya. Macam apa? Bi an jawaza ma'u yadihi mankibahu aw rijlihi rukbatahu. Dengan bahwasanya sudah meluncat si banyu nang di tangan ke bahu, atawa nang di bahu meluncat ke, nang di batis meluncat ke nang di rukbah, napa rukbah? Rijli rukbatahu, iya kan? Nang di batis ka apa? Ka atas napa? Lintuhut. Naam. Nah, la yadurru infisal min badanil junub illa idza kana ila mahallin la yaqdiru fihi taqazzub. Nah, iya kan? Iya kan? Nah, ini naam, pahamannya mintu kalo tadi, pabilanya maluncat mulai kapala ka batis, jauh kalo antara luncatannya. Itu musta'mal jua lah, itu nang maluncat ka batis nitu. Lalu pahamannya nang kata-kata tadi kan musta'mal jua kalo, padahal kada musta'mal. Lalu dibawa kata-kata naam. Naam itu huruf istidrak. Arti istidrak, daf'u ma law yutawahhamu subutuh. Nah, itu arti istidrak. Manolak pahaman nang salah. Minta. Itu arti istidrak. Pandernya istilahnya naam. Lain naam nang iih nitu lain, ini naam nang istidrak. Daf'u ma la yutawahhamu subutuh. Subutuh. Naam, la yadurrul infisalu min badnil junub illa idza kana ila mahallin la yakhlu fihi fil mahal at-taqadzufu ka in fasala minar ra'si ila nahwil qadam. Nah, ya kalo? Ya kalo? Ya kalo? Nah, itu nang la yadurru ta. Nah, itu. Bila-bila anu sadar itu yadurru itu. Nya parak aja, paham kah? Nah, itu. Wa ulima mimma taqarrara annahu la tasihhu taharah bil musta'mal fi raf'il hadas la izalatin najasi. Wala izalatin najasi. Wala fi ghairihima. Fa idza adkhala mutawaddi'u yadahu al-yumna wal yusra wa juz'an minhuma wa in qalla fil ma'il qalil ba'da ghasli wajhi salasan, sawa'un qasada taslisa wal atlaqa wahidatan in qasada taslis, ghayyarna. Ghairona tu kaya ghaira nawin, ghaira nawin lil iftiraq. Sawa'un aqasada ghuslaha, ghuslaha tu anil hadasi am atlaqa sara ma'u musta'mal. Itu jawabannya. Apabila si urang nang baudu memasukkan tangannya kanan atau kiri atau sejuzu dari tangan, sekalipun sedikit, memasukkan tangan ke banyu nang kada sampai dua qullah, sesudah membasuh muhanya tiga kali. Nah, sama ada inya tu memang handak maniga kali atawa kada handak maniga kali baniat, atawa memang sekali ja membasuh, walaupun inya bakosot handak kada tiga kali jua. Tapi waktu memasukkan tangan ke gayung nang kurang isinya dari dua qullah itu, kada baniat di hatinya tangan ini diulah gayung, kadada baniat nang kaya itu. Nah, itu. Sama ada inya mangkosot akan mambasuh tangan tadi daripada hadas atau kada, maka banyu itu saemberan manjadi musta'mal. Paham kah? Ha? Nah, ini. Jadi sebagusnya tangan tadi diniatakan, artinya ganti gayung. Minta. Wa illam tampak nang nyaman banar banyunya dua qullah ikam, apalagi labih daripada dua qullah, nah itu laluasa. Itu kadada masalah lagi, nyaman banar sudah, mintu aja sudah. Nang paling nyaman. Berhubung di negeri Arab tu ngalih banyu, apalagi di Hadramaut ikam. Ya Allah, sampai nang 100 meter labih sumurnya tabukannya, kada kawa lawan tangan lagi nah menarik, tapaksa makai hemar. Hemar kuliling, hanyar berapa waktunya hemar kuliling tu hanyar kawa dapat seember. Sumurnya dalam-dalam, iya nang sumur nang dalam itu halus pulang tabukannya, kan anak halus manyanguk gugur ke dalam sumur situ. Macam apa handak maangkat kananak nitu, kadada kisah lagi, manangis ai umanya abahnya. Nah, tapaksa bakiau Habib Umar, Habib Umar Muhdar, baluan bagalar Muhdar lagi, Umar banar aja hanyar. Ya Habib Umar, dikiau tawassul nih. Ya kah? Naik kananak nang di bawah tu naik ke atas, lalu digalar Ar-Muhdar. Nang bisa mahadirakan kananak nang di bawah bisa naik ke atas lift. Nah, itu. Nabi Muhammad bisa jua terjadi nang kaya itu. Waktu Abu Jahal gugur di sumur, tabuknya badalam, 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 bah Nabi surung tangan sidin naik kada. Nah, iya ini. Jadi urang nang mengikut Nabi kadang-kadang bisa timbul nang kaya itu. Tapi ngarannya nini mengikut Nabi, iya ngarannya maunah atawa karamah. Nang kaya Nabi tadi ngarannya maujijat. Nah, maunah, karamat, maujijat, samunyaannya isinya kudrat. Jadi pabila anti maunah, anti karamat, anti mukjizat, anti kudrat, ya kafir. Nah, wa asbitan lil auliya karama wa man nafaha fambidzal kalama. Ujar Ahli Sunnah wal Jamaah. Bah, jar, wahini kadada lagi, jar, wali. Buktinya baras naik. Nah, wali kada umpat manaikakan harga baras, sidin kada. Macam-macam wayah ini balalucuan urang, ya Allah. Wahini jar nang saikung pulang banyak wali, jar. Wali kota, walimatul arus, wali nikah. Wa Hanafiyin lam yanwi. Habis. Nang ahli hisab ini banyak jua, jar, nang hisab rokok tuh. Macam-macam wahini pensil sudah rami banar karena bagayaan itu pang. Tu ahli hisab banar, jar. Mahisab rokok. Ghaira nawin, artinya kada qasidin bi qalbi lil iqtiraf kawan. Bismillah. Wa illam tanfasil yaduhu anhu intiqalil man'i ilaihi. Wa ma'a dzalika lahu an yuharrikaha fi salasan wa tahsulu sunnatut taslis. Nah, jadi lamun inya tadi baniat memang itu jadi gayung, ya kah? Bulih haja tu, bulih haja. Kada mustakmal banyu itu. Wa lahu an yaghsila baqiyata yadihi bima fiha. Wa in sara maqturan minhu musta'malan, bulih. Mintu pang lah. Jadi mun sudah mustakmal itu, lalu kita misalnya membasuh tangan tadi handak tiga kali. Nah, garak-garakakan tiga kali, hukumnya tiga kali sudah. Walau manggarakakan di dalam banyu nang sudah mustakmal, gara-gara kurang dari dua qullah. Itu pang dari negeri Arab tu ngalih, banyu tu ikam ngalih. Mun kita di sini, apalagi nang Guru Hudari ini, banyu di muhara rumah nitu, nah, bacampur ite lagi, nah, banyunya. Apalagi nang baah nitu kata lagi, ya. Nah, tagal wahini nang di kampung gin banyu naik ka atas tilam wahini banyu. Banyu naik ka atas tilam ni ada di higa kalambu. Keran di higa kalambu ini. Napa nang main nang anu itu nang Hitachi nitu, Hitachi. Masa janyut nah menyedot nah masuk kerannya di atas. Tingkat berapa aja itu hotelnya, buka keran, banyu keluar. Nah, apalagi Tuhan ta lawan makhluk, ya tak ada aja nang kada percaya lawan Tuhan lagi, sadang hidup sudah. Li'anna ma'aha lam yanfasil anha, wa idkhalul junubi syai'an min badanihi ba'da niyah bila niyati iqtirafin minhu yusayyirul ma'a musta'malan aidan. Nah, memasukakan urang junub sesuatu dari badannya sesudah baniat mandi, tapi kada baniat handak, apa ngarannya, manggayung daripada banyu, jadi banyu itu mustakmal semuanya. Tapi ini semuanya nang kurang dari dua qullah banyunya nih. Lamun nang di batang banyu itu, nawaitu, nawaitu, nawaitu. Di atas batang nih, kadangaran urang sembarang sana. Datang nang bini, bajarang bini ketahuan urang nih, bakas pulang sabil malam tadi. Tunjulnya, matunjulnya termasuk dalam batang banyu. Sekali timbul, lillahi ta'ala. Pikir kalu nah. Jadi mesti banyak lawannya, lamun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini pang, ada tahu. Wala in ghamasa fi ma'in qalil summa ba'da inghimasihi nawa raf'al janabah irtafa'at. Lamun inya itu nah banyalam ka dalam banyu nang kada sampai dua qullah. Sasudah banyalam baniat sahajaku maangkatkan junubku, taangkat junubnya. Wa lahu idza ahdasa aw ajnaba saniyan wa huwa fil ma' an yarfa'a bil hadasil mutajaddida li'annahu lam yanfasil anil ma'. Dan boleh baginya apabila bahadas kembali atawa junub nang kadua kali, uma di dalam banyu main. Bahwa maangkat dengan dia, dengan menyalamnya tadi akan hadasnya nang hanyar nang dudi ini, karena inya masih dalam banyu situ. Nah, bisa. Fasuratul isti'mal baqiyatun. Wa kadza lawan jarang terjadi inilah. Jarang terjadi. Kasratul istima baqiyatun, baarap kamunya rahatannya itu kada kisah. Walau ingghamasa muhdisun fi ma'in qalil summa nawa fa inna hadasa jami'i a'dha'ihi yartafi'u 'alal mu'tamad. Lamun banyalam urang nang bahadas ke dalam banyu nang sedikit, lalu baniat inya, lalu jikalau maka hadas seluruh anggotanya taangkat saja menurut kaul mu'tamad. Walau kana badanihi khubsun, sekalipun ada di awaknya itu ada najis bi mahallaini, dua mahal, dua tempat di awaknya, dua juzu. Famarral ma'u bi a'lahuma, sakalinya ada dua tempat di awaknya nang najis. Banyu lalu nang di atas dulu banyu tadi, kemudian turun banyu nang kena najis tadi ke bawah. Nah, tahura ma'an. Maka najis nang dua tadi suci kaduanya. Han? Ya kah? Ini najisnya di kepala, najis pulang di mana? Di bahu. Basuh nang banyu tadi najis nang di kepala, gugur banyunya kena najis nang di bahu, suci keduanya. Nah, ngalih jarang kalau ini jawaban masalah ini andai kata nih, andai, andai, andai. Kama nazala, lau nazala min udwi junubin ila mahallin alaihi khubsun fa azalahu bila taghayyur. Sama. Lawan artinya bandingnya turun banyu daripada anggota urang junub ke tempat nang di atas tempat itu ada najis. Lalu hilang najis tadi dengan banyu nang turun, tapi asal jangan berubah banyunya, maka itu pun hukumnya suci jua. Wal musta'malu fi tuhri masnunin tasihhu taharatu bihi, jawabannya kena. Bermula banyu nang dipakai untuk basuhan, tapi basuhan nang sunat aja, artinya basuhan kedua, ketiga, ya kah? Nah, itu. Kal ghuslatis saniyah was salisah wal wudu'il mujaddadi, ya kah? Wudu nang ditajdid. Wal ghuslil napa? Anu, ghusli itu, ghuslil masnun, ghusli mandi sunat. Nah, jadi mandi sunat aja, mandi sunat kita nih bisi mandi sunat, banyunya tanai. Banyu nang bakas tadi tanai. Kawa dipakai gasan bawudu pulang. Mandi sunat aja pang. Niyalah tasihhu taharatu bihi. Wal musta'malu mubtada, tasihhu jumlahnya jadi khabar. Bihi bil musta'mal tadi. Li'annahu lam yantaqil ilaihi mani'un, habis. Faslun fil ma'in najisi. Bab menyatakan banyu nang najis wa nahwihi saumpamanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan kita berataan diselamatakan Tuhan batin dan zahir, dan mudah-mudahan ditetapkan Tuhan dalam ibadat, mati dalam syahadat. Ala tilka niyat ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubika min hali ahlin nar.